Lampa Volvo. To jest ksenon. Zbiera wodę. O tyle to jest niebezpieczne, że ksenon ma tutaj pod lampą moduł. I teraz, o ile on ma tutaj uszczelkę dookoła, to od strony lampy nie jest chroniony i woda, która znajduje się w lampie, wlewa się do tego modułu, powoduje zwarcie, może powodować uszkodzenie samego modułu, który jest kosztowny. Dwa, taka woda w lampie niszczy tą powłokę aluminium, czyli za chwileczkę tam, gdzie stała woda, poschodzi powłoka aluminium, zostaną takie czarne krople, lub na kloszu, innych elementach po wyschnięciu wody pozostaną takie minerały, takie matowe plamy, bo woda to nie jest woda destylowana, tylko to jest woda, która w swoim składzie ma minerały i po odparowaniu czystej wody te minerały zostają w postaci różnego rodzaju osadów, także to też będzie z biegiem czasu szpeciło tą lampę. Jak się przyjrzałem tutaj, no to ta lampa taka idealna nie jest. Jest tutaj ewidentnie ślad po jakiejś przecierce, po kolizji. Tu na nie musiała być mocna jakaś tutaj kolizja, niewątpliwie była. No to rodzi zaraz podejrzenie, żeby sobie tą lampę dokładnie obejrzeć, czy nie jest klosz pęknięty. Tak jak tu na przykład. Tutaj mamy jakieś wyszczerbienie, uchrupnięcie. Odkręcimy jeszcze dekiel, bo być może będzie coś tam więcej. O, tutaj jest dziura dosyć duża, palec tam wejdzie. W tym miejscu na pewno leje się woda. Co więcej, to za chwileczkę sobie zrobimy test taki dokładnie szczelności. No, zrobiłem w lampie podciśnienie. No i w wyniku tej kolizji dziury pozaklejałem, czyli te pęknięcie też tam na dole w obudowie i tak dalej. Odpowietrzniki zamknięte i w momencie, kiedy delikatne podciśnienie robimy w lampie, no widzimy, że jest rozszczelniona między kloszem a obudową. Także tą lampę trzeba rozklejać, oczyścić i złożyć ponownie. Lampa jest na twardym kleju, tak to nazwijmy. Rozebranie i złożenie takiej lampy na twardym kleju to jest 450 zł. Tu jeszcze raz pokazuję, dlaczego lampa paruje. Nieszczelność między kloszem a obudową. I za każdym razem, kiedy pada deszcz, no to ta woda się leje po prostu tutaj do lampy.